Biya kolle manuj, se nadong sara mane honna goron. A hi oye bagen, a hi budde oye manuj san budu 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 goron, hi oye? Hi obo mamu? Gelle helle todo pajara pajara gachchara lagai dong oide. Jene saba oi para. Ei se gacchun honna ugure degoi, habedi doi sara nada thoi don de. Oh, a honna obak. Iye dagi obakke ai. Tangor barabu oja bandocche sodanni. Ar tara na seba mani goron. Iye guri bagen ebar. Senok gurinei tui juni hono iyet senokke gaj gajara lagelegoi. Ekkere jadu tona guribe de. Je gacchun ugure de, habi de, sigunor bijegulun pung pung padi jan para jadu tona guribe de. Ah, mamu. Senokken boiddo hudu agon hoi songsarot ekkunu. Ekkena ekkunu sunyong agedi iye bile unucche boiddo bile ekka ekku gore seni. Ekkunu bile taiyo no gore ar seni. Ar senokke ole malen ekkan guri uboi agede ai. Siyen olode iskulot mastorune tara juni posabagunore moral teaching donde oi, sur no gorana, gaj gajara no habana, gaj lagana, te borjono hoda sunona, bojong habani no gorana, iyene judi iskulot posabagunore moral teaching donde oi, te aro NGO gune tarar jokkene meeting solla oi, conference oi, sekkene judi tara iyeni campaign goronde oi, sur no gorana, poro jinis nosto guri no dena, gaj gajara lagana, gaj baj no habana, iyeni judi NGO gune hiju ekka dristi donde oi, aste aste je homi ebo mone gorong seni. Oi de mamu, ar sen bade uboi nei ar ikkunu. Ar ei iskulot ikkunu masterottun hoda obode ai. Masterune tara posabagun hangori tulibak. Te bana masterune sele yo no obo, bap-maunoro do daitto age mamu. Oi, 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 bagen ekkere uju hoda holede. Tui hole bara, bana NGO unore se teleyo no oi. Bap-magun, ajol olode gorot bap-magune seni ekka dristi donde oi. Te sigon sigon posaba tar nadin budin than, sigunore sob somoi uj guj dena ai. Jahate tara sur no goron, poro jinis jahate nosto guri no dondoi, bai baganottun jahate sur tur no goron, se gulo guli nana hiju, iyeni juni ekkena gorot do sap donde oi, sok donde oi, tale aste guri thik oi jebo. Te mastorune bap-maune juni ekkena seni sok donde oi, aro juni ama NGO gune jokke tara meeting solla oi tui hole para, sekke tara juni iye guri ekkena iye goronde oi, seni awareness goronde oi, aste aste homi ele elo no ole nei. Bap-magun, ajol olode gorot bap-magune seni ekka dristi donde oi. Te sigon sigon posaba tar nadin budin than, sigunore sob somoi uj guj dena ai. Bai baganottun jahate sur tur no goron, se gulo guli nana hiju, iyeni juni ekkena gorot do sap donde oi, sok donde oi, tale aste guri thik oi jebo.